Okay، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Okay, you are supposed to have completed two topics اللي حكيت لكم to complete the previous last time I taught this course في recording عنه. لان احنا المرة الماضية بلشنا نحكي عن VLANs و I did not complete it. هذا ال part اللي لازم تكملوه انتم. Okay، خصوصا فكرة ال extra header وين بيكون مكانه، about ال tunneling بال networking in general. Okay، ولازم المفروض غطيتوا فكرة ال VXLANs اللي هي extensible LANs. Okay، تمام. طيب هذول اللي كنت طالب منكم انكم تغطوهم بدل ال class اللي I missed on Wednesday. Okay، هلا مش راح احكي عن ال MPLS. Okay، مش راح احكي عنها. I'll move على ايش؟ ال VPNs. Okay، وال VPNs are used by enterprises و recently by individuals. يعني قبل 10 سنين كان ال individuals اللي use ال VPNs اقل. هلا لا يخلو شخص انه يستخدم ال VPNs، خصوصا بالايش؟ with the widespread with ال smart phone. Okay، تمام؟ Good. يعني كل مرة بحكي لها. Okay، شو فكرة ال VPN؟ It's to create a LAN that span large geographical area. طلعوا يعني بكون عندي هون network مثلا Jordan، another network دبي. Okay، هذول they belong to the same company, two different branches. Okay, two branches the same company. Okay، هلا اكيد في بينهم some kind of ايش؟ global هون انترنت، صح؟ Okay. هلا الفكرة هون I want these to communicate as if they are on the same LAN. عارفين هلا اذا احنا هون if you want to، اذا حتى انت branch office هون بدك to communicate with a server in UAE or in Europe or in the North America, this is not a LAN، صح؟ This is a WAN. لازم يكون عندك ال entity اللي that you want to access لازم يكون لها global IP address facing الانترنت you connect to it. هلا هون شو فكرة ال VPN؟ ال VPN بيعمل لي tunnel between these two branch offices because they belong to the same company، بحيث انه ال communication بصير ايش؟ over layer 2 communication. يعني اي machine هون اذا ما فيش مثلا فيش عندي VLANs، اي machine هون can communicate with any machine هون، حتى لو انهم هذول ال IP addresses NATed ومش they do not have global IP address, they are not facing. هاي فكرة ال VPN اللي هي دائما بيحكوا انه VPN tunnel، والمفروض انكم غطيتوا this important slide about the tunnel. VPN tunnel, I dig a VPN tunnel between here and here. كل ال traffic تاعي will pass through. هاي فكرة ال VPN. As an added feature على ال VPN بتعرف شو بكون؟ Encrypted، but مش انه ال VPN انه يكون. Okay, why it is encrypted؟ لانه هذا ال traffic بخص company enterprise, which is sensitive traffic, which is passing through ايش؟ ال global internet. عندك هون machines accessing servers، وهذا كله sensitive communication. فال traffic مين اللي راح يكون في هاي الحالة ايش؟ مين بيعمله؟ It's not end to end encrypted. مش ال machine تعمل له encryption لقد ال server، no. مين اللي بصير وين ال encryption بصير؟ ال encryption وال decryption بصير at both ends of the VPN tunnel. فال traffic اللي هون ما بكونش encrypted وال traffic اللي هون ما بكونش encrypted. Okay؟ تمام؟ Good. One of the benefits or the use cases لل VPNs is provide site to site site to site connections to branch offices. Example اللي اعطيتكم اياها، this is common، عشان هيك it's common بال enterprises. اصلا اول ما طلع ال VPN بال enterprises، عشان هيك حكيت قبل شوي، okay، ما كان ال individuals use ال VPN. هلا ال individuals they use ال VPNs for ايش؟ other reasons. Okay? They allow more mobile users to remotely connect to company LANs. زي واحد whatever، مثلا انا بشتغل بشركه whatever، مثلا شركه بال USA، وانا I am based or Japan, okay, I decided انه I come back home على الاردن لزياره، okay، بس I still have to do some work, okay. هلا هذا مش site to site connection، لانه while I am visiting here ال company ما لها on site, it doesn't have any presence، ما لها branch office. هلا people شو اللي زي هيك كيف بيشتغلوا؟ باخذ اللي هو بيعطوه مثلا لابتوب من الشركه or tablet or whatever, okay، وبينزلوا له عليه ال software اللي هو ال VPN client، okay، اللي هو ال piece of software. هلا هذا ال VPN client ال software هذا اللي بيستخدمه، بده الان يستخدم الجهاز الشركه مشان to access ال resources بالشركه، ما يقدر يعملهم access الا انه ايش؟ يشغل ال VPN client ويشبك على ال VPN server تاع الشركه، ويصير الان مجرد ما يشبك بصير الجهاز تاعه كانه part من ال LAN تاعت الشركه. طلعوا كيف بيعطيني ال illusion. هاي فكره ليش كلمه ال V هون ال virtual، ال illusion، ال company is in the other part of the world, overseas, over the ocean، وانا هون، تمام؟ But this is not a LAN، صح؟ Good. هلا اذا الان بستخدم ال VPN technology وال VPN software، وانا بس okay بستخدمه ال client وبشبك على ال VPN server، بصير وكانه اللابتوب تاعي part من ال network. I can access، بقدر حتى عندي file اعمل له print على local printer. هلا انا بكون مرات كثير بالبيت، I want to access ايش؟ فايلات على الاجهزه اللي عندي هون بالجامعه. هلا again انتم بتعرفوا الجامعه كل it is behind the firewall, which is كل ال IP addresses matter. How can I do this؟ لازم اشبك عن طريق VPN. Okay، بكون انا منزله ومعي access من مركز الحاسب وبدخل username password. مجرد ما اشبك هلا كل ايش بصير؟ كاني انا قاعد جوا الجامعه، فبقدر استخدم ال print تاعت اللي بالمكتب اذا بدي اطبع شغلات، بحيث انه اجي ثاني يوم قبل المحاضره بدقيقتين، اذا مثلا بدي اطبع 500 صفحه امتحان كامل على ال print، بدل قبل اذا باجي بنفس اليوم وبدي ربع ساعه او نص ساعه وممكن ما معيش وقت، ممكن انا وانا بالبيت اطبعهم يكونوا جاهزين. طبعا مش كل شيء guys بالحياه can be transferred into virtual، لانه اذا ما ال printer ما فيهاش ورق، ال VPN will not solve the problem for you. Okay، طبعا بدك تكون انت هاي الامور يعني taken care of. Okay، بقدر الان وانا بالبيت I access ال printer اطبع، بقدر اخذ الفايلات اللي على الاجهزه تاعي، I access الاجهزه تاعي. Why؟ Just because انه الكمبيوتر ايش؟ صار كانه part من ال again هاي فكره ال VPN، بيعمل ال illusion. Again, physically I am not. Okay? تمام. هذول use cases هون مش حاطين ال use case تاع اللي هو ال individual users. مين منكم بيستخدم ال VPN؟ مين منزل، مين منزل على ال smartphone تاعه VPN؟ Yeah, why guys do you use it؟ عشان يعني عشان ما Yes. Yeah, again هاي كلكم هيك صح؟ Yeah, again هاي بعض ال use cases ليش لل VPN. هاي ما كانت في قبل 10 سنين، هاي مع بال globalization. اخر مرة درست ال course كنت احكي لزملائكم، yes، كنت اذا بدي احضر مثلا مباريات انا، okay، وبديش اشترك لان بس بعض مباريات، كنت استخدم البي بي سي، افوت على موقع البي بي سي وال player تاعهم they broadcast كل المباريات مثلا لكاس العالم، مش هذا اللي قبل whatever. Again بس هذا ما بيفتح زي ما حكى محمد، بيفتحش الا لل users اللي بال UK بس، حتى outside UK ب Europe ما بيفتح. فكان عندي انا ايش؟ I have انا I have my own server على امازون. الكويس بامازون you can choose where ال server تاعك يكون as long as they have data centers there. They have data centers في UK لندن. Okay، فكنت انا عن قصد ال Linux machine تاعتي عاملها هناك، وانا منزل ال VPN server، it's my own VPN server، مش ال open VPN servers اللي انتم بتستخدموهم. هاي مشكلتهم. If you care about your privacy، شو مشكلتهم هذول؟ They know all your privacy. تمام؟ بس على عكس انا I have my own VPN server. Okay، فال traffic again ما حدش يعني بيعرف شو انا what kind of I'm accessing or breaking into my computer. وانا بختار هناك again مشان to ايش؟ To appear to ال BBC انه انا I am ايش؟ A user in London UK. تمام؟ Good. نفس الشيء دائما هاي بنستخدمها if I'm traveling or I'm using public Wi-Fi access points، مطار، coffee shops، hotel، وبدي اعمل access لل website لل bank او ال credit card او شيء sensitive، على السريع بشبك VPN. هلا بده يجي واحد يحكي بس ال HTTPS it is ايش؟ Secure. This is just to add another layer of security for my community. تمام؟ Okay، secure. هلا في level، يعني هلا ال HTTPS secure، بس they know شو ال website اللي انت رايح وشو البنك تاعك. بس اذا بشبك عن طريق ال VPN بس بيعرفوا انه I am communicating، انا client am communicating مع ال VPN server. شو جوا they do not know شو ال traffic where وشو ال websites اللي I am visiting. تمام؟ بس ال VPN اللي هو operate ال VPN service knows ال traffic تاعك. طبعا knows it cannot break down ال HTTPS encryption، بس هو بيعرف مثلا ال data تاعتك. بالعادة why they are giving you free service؟ ياخذ المعلومات هاي. Because they are selling your information, guys. Yeah, ف don't think انهم they give you something for the global good لسواد عيونك. Okay, they give you just because you are السلعة اللي انت بتستخدمها. ال VPN over the internet interconnects dispersed LANs, dispersed LANs in different totally separate geographical areas. It blends them, combines them as a single LAN. هلا again جوا ال LAN مش شرط يكونوا single LAN، single broadcast domain، لانه you can then define VLANs as well. Okay، تمام. Okay، شو اذا ما بديش استخدم VPN؟ اذا بديش استخدم VPN، شو ال يعني هون ال use cases اللي حطيته هون؟ ال use case انه في عندي this is a company، في لها two branch offices بعمان ودبي، okay، وفي عندي هون servers وهون clients، وهون في عندي servers وهون clients، و they need to communicate. هلا I can achieve this via VPN. اذا بديش استخدم VPN، what are my other choices؟ MPLS. شو؟ MPLS. MPLS is just to run VPN above the again, it is okay. Why we use the MPLS to run VPNs? فال MPLS ما بتيجي لحالها. Nobody يعني بيستخدم MPLS. MPLS just عشان ال VPNs. Thank you. By the way, thank you على المعلومة هاي، عشان بداية الحضر حكيت مش غلطي MPLS. Cisco CCNA تطرقوا لل MPLS. شرح بسيط تمام. Yeah. شو ال other options؟ ال physical world، خلينا بلاش ال virtual world، بال physical world شو لازم اعمل؟ انترنت. لازم امد cable between leased line اللي هو يكون 1 fiber optic، تمام؟ Good. Okay, fiber optic or satellite link، ويكون this private لل company تاعيتي هون، تمام؟ Good. ده بسميه dedicated link. It is my own channel, okay? انا it holds, just it carries the only traffic تاعي. طبعا هون ال management بصير علي between ال link اللي هو. طبعا هلا بدي يجي واحد يحكي مش متخيل يشبكوا link من هون لدبي، صح؟ Okay, but you know guys، هلا you can again في ال fiber optic cables اللي هو under ocean surface again they. Okay، هلا بديش احكي لكم عن قصة الشركة هاي Guys, did you watch this movie? Did you watch did you watch this movie? Guys, you have to watch it. Oh. Yeah. Okay. Good movie. It's okay. هلا ما كانش successful بالنسبة لهم. Successful, successful لازم قديش بيكون. It is ال idea تاعتها about tech idea, technology idea, technology startup, but it's based on real life story. Okay، هلا بدي اخذ ربع ساعة لحد اشرح لك. هلا في عندنا هون شيكاغو وفي عندنا هون نيو يورك. هلا في عندنا اللي هم ال fast، اللي هم هذول بسموهم ال fast traders. هلا انت بتفوت على ال stock، على ال website، على ال stock prices مشان تشتري stock. Okay، هلا مش انت you start viewing ايش؟ قديش اسعار ال stock. هلا انت بعدين you want to ايش؟ To buy this stock. هلا ال seconds هذول، ال seconds اللي you are thinking, you are trying to click، في people behind the scene، okay، بيمسكوا ال price هذول، هذا بيعرفوا انت ال intention تاعك انك بدك تشتريها. ليش؟ لانك انت حطيت الماوس بدك تعمل click. هلا هم عشان الانترنت عندهم سريع، شو بروحوا؟ بيشتروا هاي ال stock منك، بيشتروها من ال original وبيبيعوك اياها بسعر اغلى. هلا بدك تيجي تحكي، بس انت راح تعترض تحكي انا كنت بدي اشتري بالسعر اللي كانت موجود. ما بيزيدوا السعر بدولار ودولار ولا بيزيدوا بسنت وسنتين، بيزيدوا fraction of cents، ما اصلا ما بيبينش، لانه تعرفوا الاسعار بتكون two decimal digits، هم بيزيدوا على 1 digit وشيء زي. طبعا هلا بدك تحكي fraction of cents قديش بدهم يعملوا. هلا هم طبعا ما بيهتموش فيه، بيهتموش فيك. If they do it على millions of transactions a day, they make millions of dollars. هلا business, total complete business is around this. Just انهم try to يسبقوك بال milliseconds هذول. Guys، هلا اذا انا كنت مستغرب من شيء زي كذا، let me tell you what happens behind the scene. لا، ولازم guys انتم تعرفوا هاي الامور. بتروح انت بتزور موقع abc.com. You have to enable cookies. Cookies، تمام؟ You enable cookies، بيعطيك cookie بصير عندك على الجهاز تاعك. هلا ال cookie هاي فيها about your what behavior. تمام؟ هلا هذا ال website you visit it next time. تعرف ال website في عندك اللي هم places لل ads، صح؟ على السريع انت تطلع، تيجي انت بتحط www.abc.com او انت بتحطها في جوجل، يطلع لك ايه، بتروح بتعمل عليها click، الصفحة بت start rendering بال background. شو قاعد بيصير؟ Do you know what is going? They are holding an auction for you. عارفين شو يعني holding auction for you؟ عاملين مزاد علني يبيعوك انت. Don't laugh, guys. This is happening. Yes. Okay, اذا بدكم you want I want I can share with you ال link لشيء زي هيك. على السريع ال website ده بيجي بيحكي okay user، طبعا ما بكونش محمد الحواري، محمد عناقره or what، مجد العمري، okay، بيجي بيحكوا user ABC كذا، ال browsing behavior تاعه هيك، ال interest بالانترنت تاعه هيك، كيف هذول عاملين لك profile مسافر. فبيجوا بيحكوا user 1 2 3 اللي هو ال transaction ID، اجى على ال website تاعنا، who wants to ايش؟ يشتري ال ads هذول، اماكن ال ads، يحط له ال ads هذول. هلا مش راح مش راح تنباع انت وتنشرى، okay، مش راح تنباع مرة واحدة، راح تنباع وتنشرى، راح يجي big company يشتروك، يروح راح okay يشتروا كل ال ads هذول، اماكن ال ads بال page هاي راح يشتروها، بعدين راح يقعدوا يصيروا يبيعوهم لل individual marketers. Do you know guys about this? This is what happened. At the end, yes, بيجوا بيطلعوا لك عندك ال ads هذول. This is how Google and Facebook make money. عشان هيك بيعطوك free Gmail, free YouTube account, free Facebook account, whatever. Again، لانه at some point انه انت اللي كنت السلعة تاعتهم هم اللي okay good. هاي خلصنا منه. نرجع على فكرة ال fast traders هذول، انه بيجوا ايش؟ بيجوا بيشتروا. okay، هلا انت هون، okay، هون الشخص اللي هون بدك تشتري، okay، ال stock on هون على السريع بيجوا هذول بتلاقيهم هون بسموهم fast traders، fast traders. Just guys، اذا بدكم تقراوا عنهم افضل شيء تعملوا شيء زي هيك. هون بيجي بيحكوا لك، طبعا هون كانوا products او okay واحدة بديش احكي عنهم. بيجوا هذول بيشتروا ال stock market وبيبيعوك اياها وبيزيدوا عليك ايش؟ fractions of cents. هذول لازم يكون سرعة الانترنت عندهم قديش؟ يا سرعة ال latency، ال delay لازم تكون بال microsecond. وهذول اصلا بصير competition between them، عشان هذول وين هذول ال offices تاعهم بيكونوا؟ عند ال exchange centers. ال exchange centers وين ال big ISPs they meet. بتعرفوا يعني big ISP و big ISP they connect، بيسموهم بال exchange centers. هذول بيكونوا قريبين من ال exchange server، so they are. هلا كانت الفكرة هون، هلا ال stock market وين مكانها؟ بنيويورك. هلا ال offices لل fast traders هذول بشيكاغو. كانت ال delay between ال offices هذول 17 microsecond. اقل delay between ال communication between شيكاغو ونيويورك 17 point something microsecond. اجى واحد طلعت بباله الفكرة، حكى بدي امد fiber optic cable. جاب ال map، طلعوا جاب ال map، حط المصطلح، حكى بدي خط مستقيم كامل من هون، خط مستقيم ولا في تعرج من هون لهون، وامد fiber optic cable. هاي فكرة الشركة تاعي. بده يكون في river، we'll cross ال river، بده يكون في جبل، we'll dig through الجبل. طلع كيف بفكر. قديش راح يكلفوا هذا ال project؟ Billions. He doesn't have money. شو راح عمل؟ شو راح عمل؟ راح على ال fast traders هذول اللي بشيكاغو وحكى لهم انا عندي هاي ال idea، انا راح امد fiber optic cable من شيكاغو لنيويورك. I don't have the money right now. But if you buy from me، انا بقدر ابيعكم bandwidth على ال fiber optic cable، guaranteed bandwidth fiber optic. اذا بتشتروا مني هلا السعر راح يكون such and such. But if you don't buy from me and after I roll it out، راح السعر يكون راح يرتفع زيادة. شو كان جواب عندكم؟ تمام، راح على، هو بيحكي okay بالشركة، راح على واحد من ال fast traders، اجى مش اللي هو طلع كيف ال business people، okay، اجى اللي هو ال vice president، اجى بده ايش؟ بده يضربه بالشيء اللي قدامه، يعني انت قاعد بتخرب علينا. لا، راح على اكثر واحد بشيكاغو بال fast traders عنده money وايش؟ وهو اللي ال delay تاعيته قليله، لانه هلا بده يخرب عليه. اجى ال CEO قاعد وساكت، ولا هو بحكي له، بحكي يعني للمساعد تاعه تدخلش فيه، تدخلش فيه. Okay، فقال له خليني انا I will resolve هاي الاشياء، okay انا راح اتفق معه. قال له yes انا مستعد اشتري منك الان، بس السعر اللي انت حاطه، شو متوقعين يحكي له؟ كثير ولا قليل؟ قليل. يا حكى له السعر اللي حاطه انت قليل، لازم انا مستعد اشتري منك بس بسعر اعلى. بال business world this is غباء، صح؟ زي ما تروح على واحد تيجي تحكي له هاي السيارة ب 2000، يجي يحكي لك لا انا بدي 4000. شو كان الهدف من ال fast trader هذا؟ انه اذا زاد السعر بدال ما يكونوا 30 من ال competitors يجوا معه، هلا صح رح يصيروا خمس من ال competitors اللي راح يقدروا بس يجوا على، راح يضطر انه السعر يزيد. Okay، طبعا اجى وافق. Okay، ومول ال project تاعه، طلع ما عن ولا عنده حتى، ما عندوش ال expertise بال IT، بس انه جاب مسطرة وحط خط، حكى بدي اعمل fiber optic from here. بعدين he raised ال money، يعني باع ال product تاعه وهو ما عندوش product، باع ال product وعمل ال project تاعه. طبعا he was able to reduce ال 17 microsecond كانه ل 12 microsecond point 5. قديش نزل ال delay؟ كم microsecond؟ بس بالنسبة لهم هذول ال microsecond means a lot. Just to know this is side story. Okay. Yeah, guys, هلا please watch ايش؟ ال Hummingbird movie. It's about this. طبعا هلا هم you know when they make movie بحطوا شغلات شغلات، ولازم يكون there is ايش؟ There is the American hero that nobody can beat، صح؟ وهو اللي بده يطلع اخر شيء. It's Hollywood، بعرفش انه it's Hollywood. Yes. Okay. Again هذا ال other option انه يكون انه بدل ما يكون عندي VPN ايش يكون عندي؟ Dedicated private link. بس بصير مشكلة ال management ايش؟ علي. Again هذا ال fiber optic اذا يوم بده ينقطع، اذا بده whatever، بعرفش اذا ب ocean واجت باخره وقطعت، مش كثير مرات بنسمع بشيء زي هيك، هاي مشكلة علي. لازم يكون في عندي redundant links. Redundant links اكيد بدهم يكونوا two fiber optics مع بعض، تمام؟ لازم in one way or another. Again, this is just kind of all ال management. Okay، هلا فكرة ال VPN ايش؟ على شيء زي هيك، انه ال traffic اللي بروح هون خلينا هذا guys. هلا ال Hummingbird لازم تحضروه لانه رح يكون عليه اسئله. رح تحكوا هيك لاهلكم، الدكتور بيحكي لنا احضروا movie، بيشجعنا نحضر movie. حضروا المحاضرة. كيف؟ حضروا المحاضرة. Yes. هلا الفكرة هون ال traffic تاعك اللي هون ال management مش انت مش مسؤول عنه، it is ايش؟ اللي هو ال global internet. في عندك هون ال ISPs وال router fails، يعني هاي مش مشكلتك. هاي فكرة ايش؟ فائدة ال VPNs over ال dedicated. Again، ال encryption وال authentication just this is added على ال VPN، it's not ايش؟ يعني لازم يكون ال VPN encrypted. Okay، حتى انا ال VPN server اللي بيشتغلوا على ال Linux machine، في عندي two services. Okay، في انه بيعمل encryption لل traffic وفي شيء بيعملش. Okay، اللي ما بيعملش encryption لل traffic اكيد بيكون اسرع شوي. Okay، ال encryption وين بصير؟ على اما بكون على ال IPsec or TLS SSL. Okay، تمام، both are transparent لل application. تمام. هلا ال OpenVPN اللي انا بستخدم، ال OpenVPN بستخدم ايش؟ ال TLS SSL. ال Fortinet تاع الجامعة بستخدم ال TLS SSL، عشان هيك اصلا اشتغلت 4 4 4. في كان Cisco قبل ال Fortinet تاع الجامعة، Cisco كان يستخدم ال IP. تمام. ال types of VPN حكيناها. هلا ال individual، انه individual معه ال laptop، he wants to access ال main office ايش؟ Resources over الانترنت. Okay، فبس بيستخدم هون، لازم يستخدم special software هو اللي بيعمل له encryption لل traffic و forwarding لكل ال traffic تاعه لل main office. Okay، هاي حكيناها. انا لما اكون بالبيت بكون كاني قاعد جوا ال LAN تاع الجامعه، بقدر اعمل access لاي. وفي عندنا ال site to site VPN اللي هم هذول ال branch offices. Okay، شو الفرق بين هون وهون؟ هلا بنحكي. هون لازم ال user يستخدم ال software اللي عنده، okay، ويش يستخدم ال software ويعمل login، يدخل some credentials عشان ال authentication ويشغل ال VPN. هلا هون they do not، يعني ما بشعر انه في عندي VPN. كل من النقاط غطيناهم. خلينا نحكي عن how ال VPN works. وهذا بحكي عن كيف site to site VPN بيشتغل. فبكون عندي this part مثلا، this is Dubai، this is Amman، هاي هون هذا ال branch، هاي ال LAN تاعت ال network، ال branch اللي بدبي، وهاي ال branch اللي بعمان. هذا هو هون اللي هو ال firewall plus ال router plus ال firewall اللي هو على ال boundary تاع ال network، وهاي اللي هون. okay، هاي هون ال LAN الداخلية، وهاي ال LAN الداخلية لا ايش؟ Office. هلا هذا هو ال router، ال router plus firewall plus ايش؟ VPN site to site communication. Okay، هذول اللي بصير ال tunnel بصير between this and this، هذول بسميهم ال tunnel end points. The traffic will be tunneled from here to here، وراح نحكي كيف ال process هاي كلها بتصير. Okay، but الفكرة هون هذا ما بتدخلش، هذا ال client وهذا ال server ما بتدخلوش بال VPN بالمرة، هاي واحد، ولا بيشغلوا ال software، تمام، ولا بيعرفوا انه ال traffic تاعهم will be ايش؟ Okay، يعني بصير انه ال communication between ال PC هذا وال server هذا كانهم على نفس ال LAN. طلع حتى ال IP addresses كيف موجودين عندي؟ ممكن نفس ال network، ال 172 16 2 1 و1 1. تمام؟ Good. هاي فكرة again، هذا هون بشرح عن ال site to site. هاي فكرة انه شو الفرق بين هون وهون. هون you have to run client software، وخاصة when you run it ال traffic just اللي هو على اللابتوب هذا، فبالتالي اذا اللابتوب هذا في جنبه PC او cell phone، هذا بيعمل access للانترنت عادي، ما فيش دخل، ما بيعمل ايش؟ over ال VPN. على عكس هون كل ال machines اللي جوا ال branch office هذول كل ال traffic will go through ال VPN. تمام؟ Good. خلينا نشوف كيف تصير عملية ال communication. شايفين هذا ال PC؟ هلا بده يعمل communication مع ال server، وال server هذا ما بتقدر machine من هون تعمل له access، ما لهاش دخل، because it is behind ايش؟ Firewall. هلا ال client هذا اللي هو it belongs لنفس ال company but in different branch، بيعرف عن ال server هذا شو ال IP address تاعه. Okay، وخلينا الان نحكي انه بعرف ال MAC address تاعه. فبيجي ال client هذا شو بيعمل؟ بده يبعث some message لل server، request TCP let's assume, or it can be UDP. بيعمل ال payload لل application layer، بعدين بحط عليه ال TCP وال UDP header اللي هم ال port numbers لل source وال destination. Fine، okay، تمام، لل server. بعدين ننزل على ال IP layer، لازم احط هناك لل IP addresses من بين الاشياء المهمة. شو ال source وال destination بدهم يكونوا؟ هاي ال IP، هذا ال source IP address وهذا ال destination IP address. Good. تنزل على ال MAC layer، تمام؟ شو بده يكون ال MAC address وال source وال destination لل PC 1 والايش؟ وال server، حسب ال assumption انه بيعرف ال MAC، وببعث هذا ال frame لل switch. طبعا بده يكون learning switch whatever، وغير هيك بده يعمل له broadcast. هلا هاي ال packet او راح تيجي لعند ال firewall هذا والراوتر هذا، شو راح يعمل لها؟ على السريع راح يعمل